Into bwakire buya, igo nataka korwa amagomba ane gochia ase omong'ina osirete omong'ina Catherine Nyamato, baria bamanyete siasa yaye iga are korokwa ekerebi. Ase inche omong'ina oria omogaka Nyamato iga arenge omosani bwa omogaka ominto na efamiri yaito miaka emenge, ekiagera nabo barenge ase eserekari, bagakorera egasi amo, bagasoma amo. Omong'ina oyo nomonto bweruete, agakora egasi, akareta amasikani ase oboraai bwa Gusii, onye king'inyorete buya, okwabwate abang'ina ang'e ang'e batato, omong'ina bwa Osando, omong'ina bwa Omanga, omong'ina Catherine Nyamato, nabwo barenge chipioneer, nabwo barenge abang'ina engaki riria kare inche arenge inche arenge fashionable for omosubati gotenena goteba ng'a nkorigia are chikura gose nkoenda are ase korigia ekerogo. So I hope minto that ntoche tomoeni buya, tomoe amasikani aye, naende buya agwo nkoboria aba abanasiasa ba Gusii na abanyamira onye konyarekana baiche tokoba omong'ina oyo ekiagera oyo na omong'ina bwa amasikani sana, naende ekero ama amatanga aya ayakoba, tohakikishe ng'a twamoenire buya naende twamekire sure that Omonene amosesenie, tomosabere, tosabere abana baye na efamiri yaye so that Nyasaye amobeke ase agiya.